Oke bosku, di video kali ini saya akan melakukan penggantian o-ring full pump berikut saringan full pumpnya di motor Honda Beat ya. Pertama, untuk membuka bagian full pumpnya, kita terlebih dahulu membuka bagian penutupnya, sudah saya lepas. Lalu soket full pumpnya yang masuk ke bagian full pump kita cabut. Dan berikutnya membuka bagian selang dari full pump ya. Ini sepinya biasa saya cungkil seperti ini. Ini selangnya harus kita buka ya, biar mudah saat membuka bagian full pumpnya. Kalau spinya sudah dibuka, sudah dilepaskan, kita tarik bagian belakang bagian selangnya sambil bagian sepi pengunci di bagian full pumpnya kita cungkil menggunakan obeng min. Ya, kita cungkil sambil selangnya ditarik. Nanti juga akan lepas seperti ini. Oke, lanjut membuka bagian full pumpnya. Kita membutuhkan kunci 10. Boleh 10 pas dan sebaiknya teman-teman menggunakan kunci 10T. Nah, di situ ada mur penguncinya. Murnya ada 4, semuanya menggunakan kunci 10. 1 2 3 4 ya, ada 4 mur yang harus kita buka. Oke, kita simpan dulu ya karet penutupnya biar mudah nanti saat membersihkan. Nah, kita lepas bagian plat menahan full pumpnya. Kalau sudah lepas, kita tarik bagian full pumpnya ke bagian atas. Nah, di sini sudah terlihat ya, ini o-ring full pumpnya yang berbentuk karet bulat itu kan. Nah, ini o-ringnya itu sudah putus. Nah, itu otomatis kalau bensin posisi penuh nanti bensinnya bisa beluber kemana-mana ya. Nah, itu jadi wajib diganti. Dan ini untuk kenapa sih o-ringnya harus diganti? Ciri-ciri o-ring harus diganti itu seperti apa? Nah, ciri-cirinya seperti tadi ya. Kalau ngisi bensin full, lalu bensinnya keluar kemana-mana, bocor di bagian dudukan full pumpnya, nah itu bisa dipastikan o-ringnya bermasalah. Bisa akibat o-ringnya putus seperti tadi, bisa juga o-ringnya itu kurang tepat saat pemasangan bagian full pumpnya ya. Nah, ini sekalian bagian saringannya akan saya ganti juga, kebetulan sudah jelek. Nah, ini di bagian ujungnya sudah digunting, itu menandakan tersumbatnya. Jadi biasanya bagian ujung dari saringan full pumpnya itu dipotong biar nggak nyendat motornya, biar nggak nyendat akibat saringan full pumpnya tersumbat ya. Ini untuk saringan full pump yang baru, kebetulan saya tidak menggunakan yang ori ya. Jadi di sini saya pakai yang KW saja. Jadi o-ringnya saya tidak pasangkan. Saya menggunakan o-ring bawaannya ya yang masih menempel di bagian full pump. Nah, untuk memasang dan untuk membuka dan memasangnya gampang ya. Tadi sudah kita buka, cukup diputar. Nah, untuk memasangkannya juga sama ya. Masukkan kedudukannya lalu diputar ya ke sebelah kiri. Kalau untuk melepasnya diputar ke sebelah kanan. Ini agak sulit, agak keras ya teman-teman. Harus hati-hati biar cacantelnya tidak putus. Nah, sudah seperti ini. Lanjut kita langsung ke pemasangan ya. Namun sebelumnya bagian-bagian dari dudukan full pumpnya itu pinggir-pinggirnya saya lap dulu, saya bersihkan terlebih dahulu biar bersih. Nah, kalau sudah kita lanjut ke pemasangan. Nah, di sini ada seal debunya ya, bentuknya yang seperti ini. Ini sudah putus juga ya, tapi kebetulan stok di bengkel kosong, jadi nggak akan saya pasangkan, tidak berpengaruh. Yang penting yang harus dipasangkan itu o-ring yang ini ya teman-teman, yang seperti karet gelang yang bundar itu wajib terpasang. Nah, itu kalau nggak terpasang nanti bensinnya bisa bisa tumpah kemana-mana ya, bisa bocor, mengakibatkan bocor. Kalau seal yang tadi itu hanya seal debu saja agar kotoran tidak masuk ya. Tapi kalau o-ringnya itu sudah terpasang aman, nggak kenapa-napa. Nah, untuk pemasangan seperti ini ya, masukkan perlahan terlebih dahulu bagian pelampungnya, lalu disusul ke posisi dari saringan full pumpnya. Nah, letakkan seperti ini. Nah, ini kendalanya atau masalahnya di sini ya, biasanya kita kesulitan memasukkan bagian full pumpnya biar si o-ringnya itu masuk ke bagian dudukannya. Nah, kalau susah masukinnya, kasih sedikit pelumas, bisa menggunakan oli mesin ya. Di sini saya menggunakan oli mesin, diulas atau dibalurkan ke bagian o-ring. Nah, ini fungsinya agar saat memasukkan seal ke bagian dudukannya itu, karena posisinya ada di bawah ya, ditekan sampai masuk bawah. Nah, biar
biar lebih mudah memasukkannya. Nah, sambil ditekan, sambil sebagian o-ringnya juga didorong menggunakan obeng min yang kecil ya. Nah, kalau nggak dibantu menggunakan obeng ini sangat keras dan susah. Ini caranya seperti ini. Teman-teman boleh ikuti cara yang saya lakukan. Ini kalau sampai nggak masuk, kalau sampai miring, ini bisa mengakibatkan sealnya itu kembali putus seperti tadi. Atau kalau nggak putus, si bagian bensinnya saat diisi full akan luber kemana-mana ya, akan tumpah. Nah, harus dipastikan posisi full pumpnya masuk pas ke bagian dudukannya, dan seal yang tadi itu posisinya ada di bawah ya, harus ngepres. Nah, kalau sudah seperti ini, kita tinggal pasangkan plat penahan. Untuk plat penahan di situ ada tulisan upper ya. Upper itu posisinya menghadap ke atas. Seperti itu. Lalu pasangkan keempat mur menggunakan kunci 10. Kencangkan ya, jangan sampai kurang kenceng, nanti bagian full pumpnya bisa angkat ke atas dan bensinnya bisa bocor, harus kenceng. Lalu pasangkan kembali selang yang masuk ke bagian full pump. Kalau sudah, susul memasukkan bagian soket. Nah, sebelum menghidupkan motor, kita tes dulu ya, tes kebocoran. Jadi sebelum memasangkan, kita goyang-goyangkan terlebih dahulu motornya. Kalau ada kebocoran, pasti di bagian full pumpnya itu rembes bensin. Tapi kalau tidak ada kebocoran, meskipun motor digoyang-goyang dalam keadaan bensin penuh, maka bisa dipastikan pemasangan sudah tepat. Nah, nih saat digoyang-goyang tidak ada rembesan bensin ya. Nah, ini berarti bagus, hasilnya bagus ya.